pada tanggal 22 Mei 2010. Air India Flight 812, sebuah Boeing 737-800 terbang dari Dubai dan mengalami kecelakaan saat melakukan pendaratan di Bandara Internasional Mangalore di Karnataka, India. Pesawat tersebut membawa 166 penumpang termasuk 6 awak pesawat. Dari penyelidikan ditemukan fakta penyebab kecelakaan, diantaranya adalah temuan dari rekaman kokpit. Dari hasil rekaman terdapat suara keras, dengkuran, dan nafas berat. Hal ini membuktikan bahwa pilot sedang tertidur pada saat penerbangan, sehingga pilot mengalami disorientasi ketika mencoba mendaratkan pesawat. Pesawat gagal melakukan pengereman dan membuat pesawat kehabisan landasan pacu. Saat berada di ujung landasan, pilot panik dan berusaha untuk lepas landas kembali, namun terlambat. Pesawat menabrak pagar pembatas bandara dan masuk ke jurang di ujung landasan, dan pesawat patah terbakar, menyebabkan sebanyak 158 orang tewas dan hanya 8 orang yang selamat.